Ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Angni bimingan Grinison R Marak, na·simang nienga Grinison Marak YouTube channel-ko. Demna ian da·alde good news ong·enga, YouTuber sakantini gimin, creators-rangni gimin good news, mairanggipa good news chim, a·bachengna matchotna kingking complete na·song video-ko nibo, unode na·song ma·sina gita man·aigen. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Demna mijaon ian update ong·ahachim chong·motin 2019 December jaon iako experiment ka·aha. YouTuber-rangna, 1% YouTuber-rangna iako on·aha. Unon experiment ka·ani ja·mano bisong namani nikaha. Namani nikani ja·mano da·ode ian on·engaha mo, mitam mitam YouTuber-rangnade on·engaha, indiba angna man·kujaenga, ete nang·naba man·kujaenggen. Uni gimin jasa aro jagnini gisepon ia upload option-ko sakantin man·gen ne. Uni gimin jasa jagnirangni gisepon sakantin man·gen. Mairanggipa ong·gen uara donation button ong·gen mo. An·chingni video like ka·bo ine agana, like ka·anichi mamingba tangkarangko man·jawa mo. Creators-rang tangka man·ja, uni gimin jerang nang·ni video-ko nie namnikachim, uamang nang·na donate ka·na gita skenchim ong·ode man·gen ua upload option-o. Upload ine agangenchim ong·ode, an·ching simple kattachi agangenchim ong·ode, upload ine agangenchim ong·ode uan jakpa doke inchroani mo. Indake. Uni gimin uanako option-ko man·gen, jedake an·ching da·ode like-ko nika aro dislike-ko nikaba mo ka·mao. Like-ko niken, dislike-ko niken, uni ja·mano, dislike-ni ja·manon ia upload-ni option-ko niken ne. Uano click ka·enba nang·na, jemangan nang·ni video-ko nie namnikachim, uamang nang·na click ka·enba pay ka·atna gita man·gen tangka mo, 40-ko on·na gita man·gen. Uno click ka·ai. Uni ja·mano 40-niko YouTube badita rakkigenna, YouTube ua 40-oniko, nigimna 30%-ko rakkigen. Chong·motin 40 tangka on·genchim ong·ode, YouTube tangka gong 12-ko rakkigen, na·ara badita man·gen, na·ara tangka gong 28-ko man·skagen. Mo, tangka gong 28-ko man·skagen. Aro ian nang·ni channel monetize ong·na gita nanggen, unosa ia option-ko man·gen. Ino maikai enable ka·na gita nanga, anga ia option-ko man·jokode, na·songna anga enable ka·eba mesoketgen, iani gimin maikai enable ka·na gita nanga, da·ode man·kuja, maikai angaba na·songna mesoketgen. Mo, uni gimin na·song ma·siebojok, da·o jasa ba jagnirangni gisepon monetize ong·gipa channel-rangode ia option-ko nikna gita man·aigen nokne. Uni gimin ian bilongen good news ong·enga, uni gimin like-chide an·chingara tangka man·jaba mo, uni ja·mano iako man·jokode like ka·bo, uploads ka·bo, ine mina, like ka·bo, upload ka·bo, ine mina na·song agana gita man·gen mo, unode maika manderang nang·ni video-ko nie namnikgenchim ong·ode, nang·na donate ka·atna gita man·genchim. Uni gimin iasan ia video-ode, uni gimin video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·atna, share ka·atna na·song gualnabe. Sakantikon mitelbea ia YouTube-ni update baksa. Bye bye.